Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Sadaqallahul azim wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim fil jannati hakada. Wonten arsanipun para alim, para ulama, para kiai kang kawula ta'zimi, kawula muliaken, Abdul Khusus manipun Simbah Haji Samsudin selaku kesepuan ingkang kawula ta'zimi, kawula muliaken. Para kiai kang hadir ingkang boten saged kula sebat setunggal asmanipun ingkang kula muliaken. Khusus Ainal Kiram Bapak Ki Haji Ahmad Tamam, pengasuh pondok pesantren yatim piatu Al-Mukhtar saking Hadi Pahala ingkang kula muliaken. Pengurus takbir masjid Bapak Ki Haji Isin ingkang kula muliaken. Bapak Imam Masjid, para khotib, para muadzin, para imam mushola yang kula hormati kula muliaken. Bapak Kepala Desa sak perangkatipun dalam para tokoh lembaga desa, tokoh agama, khususipun pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama yang kula hormati kula muliaken. Pada Ketua Remaja Islam Masjid atau disingkat apa niku Jarimas Jamiah Remaja Islam Masjid Al-Istiqomah beserta anggotanipun hingga mugi-mugi sesuai kalian masjidipun istiqomah dalam melaksanakan kegiatan yang positif. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, muslimin muslimat sedaya mawon rahimakumullah. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng kita puji syukur harsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kula panjenengan saking nanjar kawilujengan dipun paringi kenikmatan iman Islam, kesehatan, ugi kesempatan saking hadir derek mangayu bagyo acara yang dipun laksanakan dening para remaja, khususipun remaja Masjid Al-Istiqomah. Mugi-mugi sepindah rawuh kula lan panjenengan sedaya wonten acara peringatan tahun baru Hijriah, sepindah pun niati silaturahmi, kaping kali dipun niati melakukan evaluasi bab gesang selami setunggal tahun wonten ing taun 1936 mestinipun kathah keutamaan ingkang sampun dipun lampahi, ananging boten menutup kemungkinan kathah sanget hal-hal ingkang dereng sesuai kalian ingkang dipun gariskan dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dalu niki monggo sesarengan kita nyobi atau cara Pak Jokowi revolusi mental
Kabinet Umat Islam telah melakukan evaluasi total terhadap nilai-nilai keberagamaan selama setunggal tahun. Kinten-kinten seumpami ngenjang dinten Jumat wage kula pangastuyo bareng-bareng secara massal dipun sedakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Kinten-kinten panjenengan pun pantes direken tiang-tiang ingkang muttaqin mlebet datang tempat ingkang mulia. Napa panjenengan piyambak tersiragu kinten-kinten badhe mlebet pundi atas tujuan praktek gesang selami setunggal tahun ingkang sampun dipun lampahi kala wingi. Dinten Jumat wonten kiamat kecil, tapi khusus Sugihan Kidul mati kabeh niku. Nah, kinten-kinten panjenengan niku wis mutakin napa dereng niku. Dengan nilai yang setahun kala wingi pun dipun paringi hadiah nuwun sewu nggih. Muharram yang lalu Allah memberikan hadiah tanggal 9, tanggal 10. Niku hadiah yang istimewa. Karena Rasul ketika puasa nang dina loro kuwi nglebur dosa setahun ingkang sampun kelampahan. Allahumma puasa napa mboten? Nah niku gila mboten hadiah mawon mboten dipundhut. Nggih, hadiah niki bakal mempermudah masuk surga. Kanjeng Nabi ditanya, bagaimana dahsyatnya puasa 10 Muharram ya Rasul? Pokoknya puasa tanggal 10 bulan Muharram ngelebur dosa setahun ingkang sampun keliwat. Terus dipun lanjutaken supaya beda puasane ojo podo karo puasane wong Yahudi, maka puasalah mulai tanggal 9 bulan Muharram. Terus wingi puasane ya anggar sing wis rutin iki bisa Rebopon, Kemis Wage, semua Kliwon. Wong tanggal sedosone Jumat Kliwon nggih, lho kemen nggih bujang seneng tirakatan puasa Rebopon, Kemis Wage, Jumat Kliwon. Wis sing perintah biung, dadi tak turuti sebab biung iku sing perintah niku. Biung kulo ya dudu nyai orang ngerti dalile pokoke kok arep kemen beja mulia puasa Rebopon, Kemis Wage, Jumat Kliwon niku. Pokoknya buka malam Jumat, bukaan terakhir kotak sembelih ayam, kotak upain dase karo ceker ayam. Bonggulo bocah waktu niku ya manut mawon. Basang suwe-suwe kula tuli dadi wong sing wis kaplak takon. Niku merikane apa kok diparingi das karo ceker? Kowe jedumen das karo ceker watu roman. Hitungane wong tua. Nalika maringin das moga-moga kau dadi pemimpin. Nalika maringin ceker wong tuake ndonga supaya kau bisa koreh golek rezekine Gusti Allah. Wong tua nyatane bener alhamdulillah tahun 99 balik sekam pondok kulo bener-bener diangkat dari Gusti Allah dadi kepala desa gara-gara mangan kepala ayam. Nggih. Nah, gaji kula dudu duwe sawah 8 bau agar ora dikorek ora metu parine. Niku wong tua. Dadi panjenengan agar kepen anake kok genteni Pak Lurah, kepen dadi lurah mulai ngejak bar subuh empanin das ayam. Karo ceker. Nggih, insyaallah dadi lurah. Dadi lurah kabeh kan rakyate mantene ngoten nggih. Maksudnya wong tua niku betapa bocah kon prihatin. Digawe lakon puasa Senin Kemis karo Rebopon, Kemis Wage, Jumat Kliwon kon prihatin. Lho kok dadakan puasane Rebopon, Kemis Wage, Jumat anu jeneng sing gampang go teker Pak. Rebopon, Kemis Wage, Jumat Kliwon. Kan wis ning lambene wong Jawa, ini mboten. Ora ana puasa kok
apa? Nampu manis, kemis pahit, semua. Oh, kayu orang anak puasa kayak ini gue, iyo kayu bagu, emping dua doyan. Nah sehingga puasa pertama bulan Muharram nomor kali Allah maringi hadiah man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura wassa'allahu lahu fi sanati kulliha. Sing sapa wonge gawe jembar, gawe bunga, gawe seneng nulungi maring sedulure 6 bulan Muharram bakal ditulungi, digawe gampang, digawe bunga dening Allah setahun bedetet. Allahumma ngertos bedetet. Kanjeng Nabi ngendika, ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha. Ingsun bareng-bareng karo wong sing pada peduli maring bocah yatim fil jannati hakadha. Nang jero surga pereke wong sing pada peduli karo bocah yatim benjing caket kali jing Nabi sedekat 2 jari. Allahumma, nah bulannya anak salam 2 jari. Ini bukan jing Nabi sih marahin. Tapi ngurusi bocah yatim tekniknya simbolis. Gila bener, simbol wow simbah kiai maringi simbol. Kilo sedulurku kabeh nang rumpun nama ini Platar desa Sugian Kidul kilo tanggamu ono bocah yatim, tanggamu ono yatim piatu, tanggamu ono para duafa urus ono. Boten namung dewe amplop setahun sepisan dibuka isine 50.000 jenengan purun tak sangono ning kula 200.000 urip setahun. Purun napa boten? Ala digawe maring minimarket bubar. Nggih, tabung gasolin pinten sing 3 kilo. Nah niku, niki simbol wau niku mengingatkan kepada kula lan panjenengan bahwa ternyata di samping kanan kiri depan belakang dalemipun panjenengan sedaya taksih wonten 21 nomor bocah yatim piatu. Syukur bagi ditempatkan kados teng Pondok Al Mukhtar tengene dalemipun Pak Kiai Haji Ahmad Kamal. Mangga dikirim mereka, semoga beliau ditolakakan dulu punya kesuat beriko, masya Allah, bocah yatim batik kliker, jangan pengen tanya orang balik, tapi ini dua bujo lagi kliker tadi nih, ampun tadi kiai, nanti kalau rasi tadi nak nombor doa beliau, tapi kalau berkenan alhamdulillah, oke, dengarnya juga, di abah bumi nekula di kalau kliker. Subhanallah. Tapi sing kula nangis kiai kenang apa panjenengan malam maringi sari maring kula segelar ya Allah kiai. Tapi niku lah sing jenenge kiai iki medeni nemen. Tapi kula tak tapani bae kawong bojone kula ya yatim piatu sipakil kawong bae iki berarti kiai ini panjenengan aweh bojone kula yatim piatu ki Bu. Apa sih jenengan juga juli sari iki? Sekarang kiai jimat nggih. Kalau disebut beliau kiai jimat, kiai rumah bocah yatim. Jadi ditapani, nah ibu mau kerasa purasi yatim piatu. Oh iya subur. Pengen loro ya bang, sih juga untung loro. Ayo kapan-kapan sih kau pengen silaturahmi berikan bocah ini, insyaallah lancar. Bocah ini yatim kawin SD kelas kali, MI kelas kali bapak kebun cinta. Kulo dongane waktu neng pondok ya ini banget tahajud ya roh jodoh akan kulo kali anake wong sing ora duwe nomor loro harus sakit wonten sing yatim piatu nek boten minimal yatim lah kulo dongane saben tahajud ya niku waktu teng pondok dongane ini ku jodohkan dengan anaknya orang yang tidak mampu
Dan orang akan jalukan maksud orang jaluk lifting, orang jaluk celak, orang jaluk bedah kayak gue anak panahnya lagi gelepung ya gelem. Dan orang model lurah, belanda begitu jadi bocor lurah, pulang dari lurah. Ya, wajah ya natural orang nggak boleh bedah, orang apa, beling aja mau desa, ya lumayan. Nah sehingga hari ini nih simbol. Niki bukan mutlak bocah yatim niku urip dengan amplop siji semono boten. Mengingatkan mari kula pada iki lho sedulur nang lingkungane panjenengan sedaya ono bocah yatim piatu. Maka ketika ana bocah yatim piatu atau yatim sampai tidak sekolah, yang berdosa pertama tetangga yang pintunya terdekat dengan rumahnya orang yang ada anak yatimnya. Yang berdosa kedua Pak Ketua RT. Dosa ketiga Kaduse. Berikutnya Kades. Dan yang paling dosa ini besar banget, kepala sekolah yang tega memungut biaya kepada anak-anak yatim piatu. Udah jadi ketua komite SMP Ma'arif NU 20 tahun Pak. Gelem jadi ketua komite syaratnya nek nyombolen jimat aja ngasih ditarik bayaran. Setiap tahun ajaran baru alhamdulillah wonten kiai 7 sampai 11 anak yatim piatu tidak dipungut biaya. Pokoknya sekarang bun-bunan tekan telapakan ditukokna nang yayasan. Kula gelem dari ketua komite. Angger ora mangga diganti biaya. Sebab jahat sangat iku. Nek ono kepala sekolah sampai merekomendasikan bocah yatim piatu ditarik biaya. Niku terlalu. Mengapa? Mestinya dibantu mereka anak-anak yang tidak punya orang tua. Apalagi ada bos. Lah kula sekolah swasta sedikit sing tekrumat bocah yatim piatu nang SMP Ma'arif NU Pekuncen niku bocah 17. Setiap esok kon pada nyupang. Orang mari serandil. Mari musola SMP nyuwun mari pangeran Tuhan baca waqiah, saksikan sekolahan yang dulu Pak pindahan anyor sedikit letter hampir letter O ketingkat kabel tungane bocah yatim sampai kepala SMP Negeri 1 Haji Barang Pak Direkula pengurus NU bingung jajan rikam wiridannya apa nyomora tundunga si dunga ke bocah yatim piatu sampai esok lebu musola duha baca waqiah rontokkan rezekinya Allah untuk SMP ini sampean pada ditahan waduh kebimpian. Nah di saat bocah yatim bagi pada sholat duha karo maca waqiah nang sekolah kanang kelas semua kelas berhenti proses belajar mengajarnya tadarus kabeh. Sehingga langkah bocah baju, langkah bocah gelut, langkah bocah tetokna kanak-kanak aura Al-Quran berkah juga dorongan cahaya nih nur bocah yatim. Allah kan sudah menyampaikan wa'budullaha wa la tusriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba wal yatama wal masakin. Derajatnya bocah yatim itu di atas wong miskin. Jadi jenengan kok duwe rezeki setelah ibadah panjenengan maring Allah, ayo hindarkan syirik. Musyrik pada dihindarakan Pak. Panjenengan kudu sudah mulai membongkar kesyirikan sing terus menghukum umat Islam di tanah Jawa. Salah satunya contoh ebek yang dikemas dengan jantur niku syirik. Kulo 8 tuh jadi lurah tidak mengizinkan ada ebek yang jatuh. Agar tarik kuda lumping tok silakan. Tapi nek ana mangan belinge minggir. Mangan belinge niku iblis Pak. Siapa umat Islam percaya dengan ebek mangan beling 40 hari 40 malam sholatnya tidak diterima. Kulo 8 tahun lurah. Orang agar tarik kuda lumping silakan. Bocah SD, bocah MI dilatih kuda lumping. Buktinya yang TV One 1000 pelajar parade tarik kuda lumping. Orang ana sing guru mangani beling.
Mulane kula selalu menciptakan ebek modern, Pak. Kula lagi merancang ebek modern sing dimangani gandul, godhong gandul ora gelem. Wei godhong gandul gendeng ebek modern sih. Begitu duwe pulsa antuk. Nah niku. Ebek modern durae gelem pulsa. Tapi kaya hari gini godhong gandul. Niku kesyirikan. Karena di situ lebih kental praktek perdukunannya daripada budayanya. Adakah di Indonesia orang yang punya kebudayaan makan beli, wonten apa mboten? Makanan pokoknya beli, wonten apa mboten? Mboten. Itu bukan budaya, kesyirikan, praktek perdukunan yang harus dihindarkan di tengah-tengah umat Islam. Jadi, ketika lurah kula memaksakan ada ebek, langsung silakan. Pak Kades bertanggung jawab atas dosa akhirat. Sebanyak orang yang sholatnya tidak diterima 40 hari 40 malam yang menyaksikan ebek. Ditanggung siap? Lurah orang-orang. Betul dulu kajiannya pernah gue kayak gue bilang. Gue balik kaji sih Pak. Lurah gue balik kaji bingung. Coba gue tadi berhentikan. Besok nggak boleh ada. Langsung boten-boten Pak. Kulo tahu mungkin belakang suta Pak, orang tuh tendeng ngali-ngali sebab gula ngomong orang anak beban. Cici beban apa sih anak wong seneng ya nyong kencot kudu nempur dewek. Gila betul, wong wadah gula kencot yang kudu nempur dewek. Pun paham nih oke? Wayang budaya. Tapi ketika ada kipi bukan budaya. Kulo cinta wayang, nong Jibarang anak wayang, Bumayu anak wayang lapangan asri, angkat nonton. Tapi kulo sing sengit kipik, karena kipik tidak sama sekali bagian dari wayang kulit. Niku perjudian yang harus minggir. 2004 PDIP mengajukan pegelaran wayang kulit. Mari kulo waktu kulo dari lurah. Kulo dari lurah tahun 99 sampai 2007. 2004 mengajukan proposal. Setuju. Tapi dengan satu syarat Pak PDIP tidak boleh ada kipik. Gue abot banget lu. Orang abot. Wayang urusannya ente, kipik urusanku. Kipik sikat kabeh Pak. Setruk. Kirim namaring desa ke sebelah. Lurah gege kisi kepriwe wayang ini kono malah kipiknya kene. Sebabnya ketika dikirimi wayang mendadak puyeng ora siap. Jadi suka tak kirimi kipik. Si orang perlu ada panggungnya. Nang lapau tadi. Paham ya? Jadi kulo lagi menempatkan budaya pada tempatnya. Jangan budaya atas nama budaya dikotori dengan halal sing mboten paham. Ayo, jadi baca yatim ayo. Bala tusriku bi syai'an. Hindarkan kesyirikan. Wabil walidaini ihsana. Mari wong tua lorone pada gawe bagus. Wabil kurba datang sedulure. Jadi hari panjenengan kado rezeki muliakan dulu wong tua lorone Pak. Konteks sing kagungan rezeki si lui bidil kurba kerabatnya panjenengan. Konteks si lui wal yatama bocah-bocah yatim pada diurusi. Konteks si lui wal masakin orang-orang du'afa di sekitar kita. Kayak ini urutannya. Ya. Boleh. Hari ini dalu niki kita bareng-bareng melakukan evaluasi total terhadap kehidupan kemarin. Kulo pundutaken saking salah satu ayat di dalam surah Al-Kahfi ayat 8 kali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma. Niku pundut saking tafsiranipun sahabat Utsman bin Affan. Wa ammal jidaru lan anapun utawi gedhong bangunan tua ngendikane sahabat Utsman bin Affan. Tegese ana gedhong tua, gendeng wis pati gambleng, plafon wis pada semplek, tembok wis pada jeblok, batane pati sengingis keton, selumutan tekel pada bluduk. Wis pokoknya
Boten mitayani lah. Nika duwe maras buka bukan. Ono siji gendong. Fakana mongko ono pecindar ono ikul lihula maini yati maini kagungane bocah lanang loro tur yatim karone. Kiana bocah yatim loro ditinggali omah tua. Fil Madinati nang siji kota. Ngendikane sahabat Utsman bin Affan nang Mesir. Tapi setengah mufassirin mengatakan yo Madinah, kok bunyinya fil Madinati. Bising jelas orang nang Cilacap kayak niku mawon lagi. Nggih. Daripada kesuwen wis wengi. Apa benih kesugihan ora. Wa kana lan ono tahtahu nanging sore gedung mau opo kansun harta terpendam lahuma kagungane bocah yatim loro. Dadi kiana gedung tua duweke bocah lanang loro yatim karone nang siji kota. Jerone gedung ana harta karunipun duweke bocah yatim loro mau. Surat Al-Kahfi ayat 80 kali. Demikianlah pengajian malam hari ini untuk memperingati 1 Muharram. Apabila ada kekurangan, khilafan, mohon maaf. Kulo balik rika paham apa ora Pak? Ki wong sing dendeng iku jidar-jidar yatim, jidar-jidar. Kene boten. Nika gara ngaji nang laptop kayak niku Pak, ora ngerti apa-apa. Bulan remaja Islam Masjid Istiqomah aja tergunggung nang laptop ngaji maring para kiai. Lulusan Universitas Laptop Indonesia, lulus karena pinter S1 mesti jadi teroris. Terusan S2 jadi ISIS. Sebab teroris kan S1 agar ISIS S2 ge, masa ISIS S1 kan ISIS. Mempelajari Quran kok hanya lewat laptop. Apa maning sing dikaji doktrin-doktrin para pendoktrin Islam radikalis pasti terjebak dalam pemahaman keliru atas Al-Quran. Sedikit kata Pak, buletin tulis itu ayat orang disebut ayat pira surat apa boten Pak. Juga fotokopi sebarang atau masjid-masjid NU. Kalau mau dalu tes ngaji nang daerah Mrebet Pak Purbalingga. Masjid NU disugi buku Pak, bukunya apik-apik secara ditumpuk dibagikan. Apik judulnya zikir pagi petang setelah sholat. Judulnya kayak ini kok, apik memang. Kayak dongane wong NU, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wonten niku doa doa istighosah lengkap dengan hadisnya. Tertarik wong NU tertarik baca niku. Tapi 5 lembar sebelum terakhir tong niku tulisan kesalahan-kesalahan pada saat sholat. 1. Mengusap wajah sehabis salam. Wis mulai jelekiti burine. Ngarepe apik plek jebles kaya dongane wong NU Pak. Bukune diparingan nang kula nika nang mobil sing gledak. Niki tak untuk kaya niki ya wis kita bahas cuk siji. 2. Berjabatan tangan seusai sholat dengan kanan kiri depan belakang. 3. Zikir bersama-sama dipimpin satu imam. 4. Zikir dengan suara keras setelah sholat 5 waktu. Semua bid'ah. Sing aneh yang mengatakan itu bid'ah sinten? Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ya nyong langsung orang percaya Pak. Albani kok dipercaya. Bukune Albani niku Pak, buku-bukune Albani dikumpulkan dari ulama ke Mesir dipimpin dari Syekh Zaini Dahlan, mantan mufti Mekah. Dikumpulkan semua bukunya Albani, dipelajari, ternyata dari semua catatan atau buku-buku yang dibuat oleh Albani
apapun judulnya, kumpulakan. Setelah dipelajari ditemukan 7.000 kesalahan. Bayangkan. Maka tidak ada satupun ulama Mesir mengatakan bahwa Albani adalah ulama. Tidak ada. Apa maning ahli hadis. Nah ini bocah nom hati-hati. Tunjukkan buka ke www.tor. Ngaji nang Syekh Google karo nyai YouTube. Ngertos YouTube, Bu? Tangannya Yusri karo Yujana. Itu kan belajar bareng kae. Ngaji kitab niku mari para kiainya, Dik. Kitab kuning. Hati-hati senejan Sahih Bukhari yang produknya setelah abad 19, berarti setelah dekade 1900-an, maka produk Sahih Bukhari ini sudah banyak yang dicutati. Siapa pencutatnya? Albani. Albani niku meninggal pada tahun 1993. Niki sedulur mbok darani Albani niku seorang tabi'in. Senes Albani niku matine tahun 1993. Kali Mbah Hasyim Asy'ari adu-aduan kang alimane. Niku membid'ahkan usap wajah, padahal hadisnya yang riwayat Ibnu Majah, Abu Dawud, Imam Tirmidzi disahihkan. Lu Albani membid'ahkan bahwa ini dhaif. Imam Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Dawud mensahihkan mengusap wajah setelah berdoa. Si bid'ah niku sanes mengucap wajah cara NU, mencakar wajah berdoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah kuwi lah bid'ah apa? Potol matane lah. Nggih. Nggih. Mengambil berdoa dengan mengangkat tangan. Bid'ah. Luka disohi bahkan dimuat keputusan Majelis Tarjih Muhammadiyah halaman 263. Rasul ketika berkunjung ke makam Baqi yarfa'u yadayhi wa yad'u lahu salasa maratin. Riwayat Imam Muslim. Bagaimana mungkin Imam Muslim salah memasukkan hadis? Mengangkat as-sok kali Rasul wa yad'u dan berdoa sapa Rasul lahum kanggo ahli kuburan Baqi salasa maratin 3 kali. Allahumma maghfir li ahli Baqi al-Gharqad. Ya Allah, ampunilah seluruh dosa-dosanya penghuni kuburan Baqi al-Gharqad. Angkat as-soni. Bagaimana mungkin Imam Muslim salah memasukkan hadis yang tidak sahih di sebelah kemarin kitabnya beliau? Dan Albani bilang ini bid'ah. Bahkan mengapa bocah-bocah salafi, bocah-bocah wahabi, orang pada gelem tahlilan kayak niki-niki? Tahlil masal. Kita tahlilan si Jiboroli kok masal? Benarkah tahlilan dibolehkan? Mari kita lihat, dengarkan fatwa mereka. Saya ambil ini Al-Quran ini, agar mungkin Al-Quran membolehkan tahlil masal tahun karang terusakan, tapi nek dilarang, ampun wani-wani melanjutkan tahlilan. Surat At-Taubah ayat 8. Bismillahirrahmanirrahim. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfirallahu lahum. Istaghfir lahum, wahai Rasulullah, sira arep jaluk nang ngapura maring wong-wong sing wis pada mati. Aw la tastaghfir lahum, utawa sira ora jaluk nang ngapura kanggo wong sing wis pada mati. Tastaghfir lahum, yen to sira tetep arep jaluk nang ngapura wong sing wis pada mati 70 maratan, 70 ambalan. Fala yaghfirullahu lahum, Allah tetap tidak akan memberi ampunan kepada orang yang sudah mati. Engkau akan memintakan ampunan kepada mereka yang sudah mati, atau tidak memintakan ampun untuk mereka yang sudah mati, atau kau tetap memintakan ampun kepada mereka yang sudah mati 70 kali?
Allah tetap tidak akan mengampuni mereka. Berarti sia-sia napa boten niku tadi. Kanjeng Nabi mawon arep jaluk ngapura silakan, ora ya silakan. Wahai Rasul, senajan sampean jaluk ngapura ping 70 ambalan, gowong sing wis pada mati, Allah tidak akan pernah memberi ampunan. Kanjeng Nabi sing nyunaken boten digoplen nang Gusti Allah. Senajan 70 silakan, tapi fala yaghfirullahu lahum. Allah tidak akan pernah memberi ampunan kepada mereka. Pemerintah mriki pelatar, kenapa? Pelatar. Pelatar. Dijak istighfar nembe 20 jadi kiai ini dilongoki. Kira itu ngapura sih kaya ya Allah. Yang paling sengit itu ada jamaah kayak gitu Pak. Balang atas baiknya dihitung dewek lah. Itu orang terima. Anggarannya karo pelirik Pak. Ada lekat si Muhyiddin kaya negatif ini. Kelas nantan tahlili 20 bora bombong 70 Kanjeng Nabi fala yaghfirullahu lahu. Bagaimana mungkin panjenengan tahlilan Kanjeng Nabi mau jalur nang ngapura tiba. Pun mulai ngesuk sana tahlil wong mati tupak belebok nang luang. Uruki ben tanggap naik beng karo ronggeng niki Quran niki. Nah ini agar santri Pak, santri boten gegabah langsung menerima, tapi nek selebaran bulet tidak disebut surat nopo ayat pira. Allah berfirman di dalam Al-Quran yang berbunyi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfirullahu lahum. Wahai Muhammad, engkau akan memintakan ampun kepada mereka yang sudah mati, atau engkau tidak memintakan ampun kepada mereka yang sudah mati, atau engkau tetap akan memintakan ampun kepada mereka yang sudah mati 70 kali, maka Allah tetap tidak akan pernah memberi ampunan kepada mereka. Keterangan ini sore sudah terang benderang bahwa orang yang sudah mati tidak bisa didoakan. Jangankan oleh kita, Nabi Muhammad SAW saja ditolak doanya untuk orang yang sudah mati. Maka tinggalkan 7 hari, tinggalkan tahlil 40 hari, tinggalkan tahlil 100 hari, tinggalkan haul dan lain sebagainya. Wis lebarane mune kaya niku Pak. Bagi wong sing awam. Salah berarti goblok pun bukannya kuwi Pak. Bisa kiai pada salah gara-gara selebaran. Niku terjadi teng Lumbir. Belum melakukan gerakan pengumpulan data selebarannya mune kaya Pak. Dimasukkan ke rumah-rumahnya orang NU nang ngisor lawang. Terus nang masjid hari Jumat menjelang Jumatan niku sekitar jam 10 sudah ditaruh setumpukan selebaran niku Pak. Kulo dipanggil nang teman-teman Ansor kali MBC mriku kulo mriko tek waca astagfirullah. Bagi orang awam yang tidak tahu ini ayat berapa, surat apa, langsung percaya karena Quran. Paham niku? Agar santri kan boten golek dingin ke surat apa koyo ora hafal santri nih takon maring hafidul Quran. Pak Hafid dikisi apa? Aduh maaf, kulo jenenge tok Hafid tapi ora hafal. Oh, kulo hafid ngomong ngomong kemawon. Maring Al Hafid sing asli oke. Jadi jenengan tak asli jenenge Hafid tapi jeneng tutup pangkat, oh gitu saya pangapun nggih ngertakon Fatihah teh insyaallah hafal. Barang takon nama dari Hafidul Quran. Oh nggih, niku surat At-Taubah ayat 8 doso, tapi dereng rampung niku korupsi ayatnya. Paham pun Bang? Pripun ayatnya dikon? Begitu mireng
Kue ayat surat atau ayat 20 bocah santri balik bukan tafsir, selidiki pertama. Kisi ayatku kayak temen apa Gusti Luwis mulai bermusuhan karo Kanjeng Nabi apa ya? Sampai jalur napa ngapura ping 70 be ora diterima berarti kan lagi gading. Itu kan juga belum bermusuhan karo Gusti Allah kaya ini. Apa Kanjeng Nabi selawas orang ngedong maring langit tapi ya? Ya bocah santri kayak ini kok selidiki dulu nih. Ini perkara ini kok kayak temen. Jebul sebulan dudu masalah napa-napa, tapi penghujung ayat sing dikorupsi niku justru sing paling utama. Karena Allah ngendika, mengapa fala yaghfirullahu lahum? Allah tetap tidak akan memberi ampunan kepada orang yang sudah mati, walaupun sing nyuwunaken maaf Kanjeng Nabi, walaupun ping 70 balan, tetap Allah ora bae. Ora. Walaupun sampean bae Rasul ora. Mengapa? Bidzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Dzalika utawi mengkono wong kang ditolak pangapura penyuwunan pangapurane dening Allah senajan sing nyuwunaken ngapura kowe Kanjeng Nabi bi annahum kelawan satuhune wong-wong mau iku kafaru billahi wa rasulihi kufur maring Allah lan rasule. Iku nang pondok biyen nuli maknane dalika dawa banget artine mulane kita pada burak-barek. Dalika sesek tanda panah dhuwur. Lah nek bahasa Indonesia lek kok ora bakal ketemu kaya gitu dalikane lah artine. Artinya ya puisi. Jadi kembali mari mikir dalikan orang wong sing pada dijaluk nang ngapura dening Allah tapi ditolak dijaluk nang ngapura dening Rasulullah tapi ditolak dening Allah. Siapa mereka? Bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Pertanyaan si santri berikutnya, lah isi Kanjeng Nabi berarti lagi mulai bodoh apa ya? Wis ngerti kafir kok tetap didongakaken. Kan pertanyaannya kayak ini kok. Ini apa deh? Lu Kanjeng Nabi ciri cerdas, futuh, terbuka pikiran dan hatinya. Kenapa wis ngerti kafir kok didongakaken sampai Allah menolak? Aniki butuh asbabun nuzul. Napa kata Ibnu Abbas ayat iki turun tentang Abdullah bin Ubay, kasus perang Tabuk. Kanjeng Nabi saudara-saudara kayak Basim As'ari lah, Arab resolusi jihad. Saudara-saudara siapapun yang berada di radius 90 km dari kota Surabaya, maka besok wajib berangkat mengangkat senjata. Asal laki-laki sehat jasmani, sehat rohani, berangkat jihad mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Resolusi jihad poin pertama, Basim. Kuana mau masuk ini jihad, ketinggalan cecak. Bahasim wis rampungi jihad nang Indonesia dengan resolusi jihad. Tidak ada kiai berani mengatakan resolusi jihad, hanya Hadutus Syekh sebagai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Kalau hari ini ada wong keluruk jihad, aduh, pahlawan kesiangan, orang kesiangan malah kepenteren. Paham gak? Bahasa sudah seperti itu. Siapapun laki-laki cukup umur dalam keadaan sehat jasmani dan rohani, besok pagi dalam radius 90 km dari kota Surabaya wajib mengangkat senjata mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampaikan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kayak ini, siapapun laki-laki cukup umur sehat jasmani rohani besok pagi berangkat ke Tabuk perang jihad memerangi orang-orang kafir bersamaku. Setuju. Pada setuju. Untuk luwuk Dullah bin Ubay
mlebu wong muslim memprovokasi. Dadi lurah gendeng kene ana wong pengingkerigan kuwi berarti sing keponakane Abdullah bin Ubay. Gawa be mari Palestina pun gue belajar titis tentara Israel. Cara pirang-pirang wis kerigan seneng lurae. Keponakane Abdullah bin Ubay kuwi. Paham nggih? Sono donone mesti kerigan, kuwi provokator. Berarti sene darahe Abdullah bin Ubay. Toka mari ngene wong sugih kan, rika mari ngendi kowe dene kasih pedang, oh mari ngendi. Lu mau kan Kanjeng Nabi mengumumkan, nggih, sampean mandeg dhisik. Sampean kan wong sugih. Melu-melu jikan. Lu mengko nek mati dunyane mabrak-mabrak, nggo rebutan tok. Lu terus kepiye? Aku besugi ora mangkat. Jadi urusan mangkat. Yo melu. Abdullah bin Ubay saat itu memang berpengaruh Pak. Mari ngene wong ora duwe, mereka nggih ngasih pedang arep apa? Tirose kan derek jigat Pak Abdullah bin Ubay. Jam mangkat kali Kanjeng Nabi. Ya, titiknya dhisik. Berjuang ke patute kayak Abu Bakar Siddiq miliuner. Kayak patut berjuang jeder mati anak putih si mangan duitnya pirang-pirang. Lerika miskin berjuang buru-buru anaknya pada mangan ngesuk rika mangan berjuang mebu sarap bu beli kita iya dasarnya dulu iya wes pada mau karo wong kene daripada keringan kodes sakit tempo ya keringan seneng mendurai karo baunya. Ki penyakit dana-dana desa kan ngomong pada bebekerigan gotong royong pada wang-wangan. Padahal di dalam RAP manapun gotong royong itu menjadi salah satu soko gurune dana niko. Paham nggih? Sing matur nggih mantan lurah. Sing penting Pak Kades amanah iki njaluk ditolak sing kulo ken amanah bisa iya. Sing penting syaratnya siji aja celutak wis cetok lurah selamat bulan. Tapi suku mulai KBJ hingga adoli raskin ya disiksa lebong nang neraka sakor jiplong silite metu adine sebanyak sing dedol pirang. Wah adol 200 iki 200 kandi kaya fotokopi pleketek. Lakukan bersih ngatul raskin bebentukan di nasi sih ngatul aspal metu apa ya metu drime oh merasaknya dewe. Nah kan pertanyaan berikutnya lah sampean kan mantan lurah sih besok metu apa kayaknya pulpen mungkin tukang uangnya gawe RAB pulpen 15 tukune kurwo lu kula wis kadung tanda takoni sing pitun dewa game bakso aduh bakso untung pulpen. Jadi belum biar besok kan istighfar udah diterima jadi jiplong metu pulpennya pitu. Tapi tak pikirlah pulpen ini cilik toli pitu anu gelis pret. Oh gari ngaso dari ngasih metu tribe. Apa bener sih karena semen gambar Bima tok nangil banget. Topine Bima tuh li rege. Oh jawa diwani korupsi semen seniki gambarnya Bima. Nah semen 3 roda itu gampang 3 roda ditokna biasa pada tokna berapa roda bukan pretet gitu gampang seniki metune semen gambarnya topine Bima ganteng bola ora susah aja cerita itu jujur aja balik barang setemplik pemodalnya dari pemimpin nigo itu ternyata Abdullah akhirnya begitu rampung untuk si menang perang Tabuk. Intelijen kelas kakap Sayyidina Umar bin Khattab langsung bergerak sapat biang keroke takaroki masuk raka itu kulit selidiki ketemu Abdullah bin Ubay. Oh, berjalan waktu ganti bulan, ganti tahun, ganti bulan terus Abdullah bin Ubay mati Pak. Gak.
putrane Abdullah bin Ubay sowan teng daleme Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, lebih nuwun sewu, bapane kula pagi niki meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus pun diteras, kula nyuwun ya Rasul, keikhlasan panjenengan maringi jubah setunggal kangge bungkus jenazah bapane kula, lan kula nyuwun keikhlasan panjenengan hadir nang omahe kula ndongakaken bapane kula. Napa yang dilakukan Rasul? Subhanallah. Rasul ngertos niki putrane Abdullah bin Ubay. Niki jubahe mungkin kula rawuh mriku ndongakaken. Umar bin Khattab langsung gatik regetak. Ya Rasul, ya Rasul. Umar bin Khattab. Kulane gigine paling tajam. Gatik sih gawene. Napa panjenengan boten ngertos? Niko sing mriki niki putrane Abdullah bin Ubay. Berarti sing mati Abdullah bin Ubay, provokator perang Tabuk ya Rasul. Kenging apa diparingi jubah? Terus panjenengan kenging apa badhe kadin mendoakan? Ya, aku tetap mendoakan. Sampean melu ya syukur, ora terserah. Berek tapi Umar bin Khattab ganti tapi melu. Ora kaya Rika ganti ora gelem melu. Dejan Rika ganti mari kiai ini masa gelem manut melu mari kiai ini. Begitu tugi mriku estu mendoakan Pak, mendoakan kados dongane Rasul pada saat meninggalnya Abu Salamah, Allahumma fir li Abi Salamata warfa' darajatahu fil madiyyi wafsalahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi wahlukhu fi aqibihi. Rawahu Muslim. Rasul niku setiap ana sahabat meninggal dongane kaya niku. Dadi gorok nek ana wong ngomong Kanjeng Nabi ora tuh ndonga wong mati jadi gorok banget. Berdusta. Bulan dari kabar dan hati-hati radio ge ono MT ana Alman Suro sing disugino kan kaya kowe ndoro perlu kasihan gowo mati dosane lebih besar daripada zina kudu maca Yasin gowo mati dosane lebih besar daripada zina. Berarti pokok ibu-ibu muslimat fatayat kon pada yasinan orang pada gelem. Ayo bo mangkat yuk, mangkat yasinan orang lah nyata sekamari batu raden dosane cilik. Kon yasinan malah suka jadi telembok. Karena ini ustaz dia mengingat sama saya yasin kalau mati dosanya lebih besar daripada zina. Bayangkan. Kulo matur mari bocah sing duweni konsep kaya niku pro kali konsep Pak Sugino. Mas, saya akan ikut konsep panjenengan kalau panjenengan bisa menemukan satu ayat di dalam Al-Quran yang berbunyi wala taqrabu yasin. Golekna ayat nek anak Quran gue tak tuku semiliar sehingga mobilnya anu siji tak dol kabeh anu siji iki sawe tanggane tak dol membayar Quran sing ana ayatnya kaya niku. Golekna nek kono tuku semiliar. Nomor loro. Golekaken Quran sing nang jerone tidak terdapat ayat wala taqrabuz zina. Ojo merek-merek sira ing zina. Golek Quran sing ora ono ayate kaya niku. Gawang ini tak tulis sing nganggo tip Quran palsu. Paham maksudnya gula? Quran melarang zina, merek borole. Tapi Quran tidak ada ayat yang melarang mendekati surat Yasin. Bagaimana mungkin Yasin dilarang didekati? Di dalamnya ada Yasinnya. Dan Quran ini kok malah keberhubungannya Yasinnya, Bu? Orang ini merek kok malah melebung jeruk. Jadi niku ustad-ustad model sedikit niku kayak niku Pak. Bulannya aja ngaji lewat radio. Ya ngaji lewat radio dingerteni alure ustad kiai ini niku background pendidikannya teng pundi. Ya jasal kublegur kayong dalile bagus. Akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane kafire dewe rak digateke yen esi kotor
Nah, dewek batine si madu-madu, par kopir. Belum pilih tolala tuh finar, malah si kejongkong dewek kedisip. Narner. Paham niku? Niku bahaya. Akhirnya Kanjeng Nabi tetap donga, sahabat Umar bin langsung ngomong, ya Rasulullah, kula heran anjenengan pun ngertos di Abdullah bin Ubay kenapa pun diparingi jumpa ke buku jenazah, panjenengan doakan sekalian. Keinginan apa ya Rasul? Napa jawabannya Rasul? Di luar dugaan pun sahabat Umar bin Khattab. Wahai Umar bin Khattab, lebay. Ente ngerti ora? Terus seperti sopo ki? Yuni putrane Abdullah bin Ubay. Wis ngerti? Pun ngerti apa ora? Setiap ingsun jihad, putrane Abdullah bin Ubay berada di sampingku. Sampai lupa. Ugi Rasul. Nah, ingsun ora kepenak maring putrane. Setiap ingsun jihad kemanapun, putrane Abdullah bin Ubay ini selalu mendampingi Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ora duweni rasa ora kepenak maring putrane rajin jihad. Kayak teng niki umpamane lah ana bocah pengurus jari mas. Aktif. Mau jelang sholat 5 waktu menjelang subuh nyapu. Keran-keran wis diperiksa di kabeh, beduk dilapi, pokoknya ini orang kelingji gitu. Listrik turun dulu kabeh, kantong dilus-lus. Sabar ya dong, aktif kamplang sabar. Kan berarti pemuda top nomor 2 kasih punya rasa cinta kasih sayang kepada kantong. Aktif namun 5 waktu ini pokoknya jos lah. Grumat masjid nyapu lantai, ngepel nyiap nak keran diperiksa nih kabeh beduk dilapi dadak bengek. Bapak neta masya Allah belut gelutut orang tau ngidak masjid. Jajal. Begitu bapaknya bocah niku mati, panjenengan takziah napa mboten? Panjenengan takziah napa mboten? Mengapa takziah? Nah, orang kepenak putrane aktivis masjid. Rika mah katindak takziah enak. Nang dalan karo batirnya cerita jantung ini si mati anaknya dingin loh. Aja bapaknya dingin ini bapaknya dingin jadi bingung pulang teko orang kepenak orang Fatur Rahman. Aktif di masjid. Jentak kasih mati lu bapak ini belas orang tuh bapak masjid. Dikatulin takziah kalau kayak niku gitu bener. Dan niku Umar bin Khattab katika. Kita simpati kan bapak, ini putra, ini memang ini diputusin oh, Jubair, jenengan. Umar bin Khattab kayak Rika pak gedubel, gregeten carane. Sebab kemudian perilaku Abdullah bin Ubay. Terus berpunya, ya aku tetap juga perkara nopo kemawon bentuke sing terjadi dengan alam dunia niku biak dari kelawan takdire Gusti. Tapi dheweke nalika kepatrapan takdire Allah, oli keyungyon, oli getuni, oli kelangan, kaya wong ora beriman. Ditinggal bojone mati kaya wong sedih. Logong ning arep omah kaya ora semangat itu. Disamper batire Jumatan. Pak Fatur, ayo Jumatan jam 11 jam 12 kurang seperempat kok. Sana kok sing ngisi urip bojone. Lu ditinggal kaya niku kok hebat. Ya aja kaya niku kan wis takdire Allah, wis mestine Allah. Panjenengan sing sabar, sing sing tawakal, moga-moga istri panjenengan husnul khotimah. Wong kabeh wong ya arep padha kondo maring ngarsane Allah. Iya kaya ngomong ae kok bojone si urip. Digentak sisa. Betul banget. Belum mengalami cobaan luar biasa Pak, bulan ini 4 bulan keluarganya kulus 6 seda kawan bulan bayangkan sampai ros-rosan kayak potol Pak. Enggak ada kulo orang ngerti dalil inamal apa kullu nafsin dha'iqatul maut kali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kayaknya jemaah itu Gusti Allah
Gusti, tilale bela-bela di dakwa tak rewangi malah keluarga itu pateni gitu. Anggapnya orang ngerti dali. Untung bisa ngerti dali nanti aku lemes toh. Lemes saya patut Kanjeng Nabi bewe yang ini kubok lemes bules. Masih 2 tahun menduda ditinggal istrinya. Yang si bojone si urip alhamdulillah. Biyunge gula bang. Sudah. Orang suwe adine gula nang rumah sakit selikur dina orang kuat nang barkono meninggal. Ujug-ujug orang disangka-sangka kakangnya gula tes nyunati dikasih acaranya berbung asal TV gini kayak Syahroni sing ngaji kakangnya gula tes maring tes ngormati balik sedan di Jakarta badai di Batang Bulu malam Senin kakangnya gula niku ajeng di Batang Bulu malam Senin tidak Jumat esok kayu nih gula meninggal dunia. Berarti kan Arab ngelung dina karo Batang Bulu sisan malam Senin minggu esok adine gulu ditabrak motor meninggal dunia. Bayangkan sejak lenggane Rika ya suka melu nabrak motor sisan boh malah ubah tuh ya akhirnya lo ya bukaya dikit teman berkumpul isu masyarakat desa sebab tes pilkades persis anu rebutan jangan-jangan ini wonten wong sing ora seneng jenengan bela di lurah sing dadi sih terus dadi niki keluarga pada mati Kanjeng Nabi sedak zamane Nabi urungan pilkades dene ya sedak bae urusan ngarang nikah lah ngarang ditindak kan ada dadi adu domba gini mboten kula arep dadi fitnah ana wong diteluk apa yo joko-jongan dah jangan dicampur jangan ora enak gini mboten lah jenengan dapat takir ku isine jangan tok seneng napa mboten yo boten seneng ki wong leh kabeh dek lan segane jangan kabeh. Mulane jangan-jangan kan ora seneng. Jangan-jangan. Alah ora pasti ora gitu. Kula percaya bahwa annal umura bi aqdari. Setiap perkara yang menimpaku pun takdir saking Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Mudah-mudahan yang dipanggil panjenengan husnul khotimah. Kula sing ditinggal iki ya dadi wong sing bisa kuat tawakal maring panjenengan ya Allah. Kula kae iki Pak. Bojone kula ben ngasih deleng kula ora kredep-kredep. Didelengna. Priwe si bulaf apa kepriwe? Nggih. Delengna ini saking melase dia. Lah kula ya kira kan delengna dhewek saking melase ngaca. Kasihan din. Lah urip kok kaya niku orang semangat hidup mati sisan mengkok gini betul maka harus tegar jangan melumpruk hanya diberi ujian serta periksa Allah terus mulai pesek ibadah sebebah biasanya nabu kentong misalnya ditabu kentongnya dilus-lus dong nah dilus-lus bae untung krungu yang ono yang ono bojone yang mati kok nabu kentong untuk para kaya niku semua itu semua sudah ditulis dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaumul Azm. Bagaimana Rasul menghadapi hari-hari sedih kayak niku? Gini betul. Kalau di buku sampai istri tercintanya yang dampingi beliau tukah berjuang menegakkan syariat Allah diambil oleh Allah. Sedih namun sedih Rasul 2 tahun menduda beliau. Dan dari kepensiunan Rasul ditinggal bojo maning 2 tahun kesunah aku malah korum liriki wong tasya keradan dong tapi ya aduh jadi sunah Rasul ayo dua wedus papat ilang siji geger lapor RT ini lapor kaduse ora puas kaduse langsung dilapori kadese ya kaya ora cepet-cepet langsung maring polsek. Pak Polsek, Pak Kades pun beri turu kadese ya pemaning kaduse be turu. Ana apa sih? Weduse kula icang. Jadi dilaporaken nggih. Wis kapan sih jam pira? Nggih kudu keketene teh ya pas arep subuh. Ya wis laporan diterima nggih. Wis balik lho kok ora ana kabar. Priwe Pak Kades wis dikabari Pak Polsek. Lho nikane ngana puru nggih turu. Langsung priwe? Ya
Sampai nggak nyungin sana, jajal karena mani takut mani, mau menang saya kabar, menol langsung. Pak Polsek terus pun dinun sewu, pun wonten kabar medus segula, turun ke wis tak SMS pindo tapi medusnya jadi orang jawab ya. Medus siji ilang mana sing telu mati kaku karena orang arif. Niki jenenge wong ora bisa nerima ning putusane Gusti Allah. tawakal serah Allah wis ikhtiar kandang wis iso kunci apa bae wis rekayasa benjam tangi melek dilingi kandang kan wis upaya luar biasa ngene mboten kok tetep kemalingan ya wis tawakal mari Gusti Allah mboten bisa putus asa malah sing telu mati sisa kurang arif tutup lapor oleh sing siji sing telu mati Orang apa? mati bojone langsung kendar ke kandang wedhus. Terus melu wedhus wae lah daripada melu rikamu yang ini. Entong sisa. Tinggal wedhus tinggal bojone sisa. Dari tawakal maring Allah mbok menawa-menawa gendene anak. Gini betul? Sing nomor sekawan wa ajibtu liman arafal hisaba wa huwa yajma'u malan. Gumun kula mari wong kesugyan kidul wis pada ngerti kabeh sing pangan miliki bakal dihisab dening Allah. Tapi wa huwa yajma'u malan dheweke ngumpul-ngumpulna dunya tapi ora tuh dihisab nang dunya. Maksudnya boten nate dihitung zakatnya di bencana. Lalu sahabat Utsman bin Affan apa nih kan kitab Irsadul Ibad ngomong ini dan asok ikhul mibad diwengendikakan tanda-tanda wong mutakin iku ketika diberi keberkahan melimpah dirinya bergumam dalam hatinya ya Rob ini awal musibah menimpa keluargaku dengan limpahan rezeki yang banyak malah dirinya berucap ini awal musibah menimpa keluargaku wonten yang sugihan kidul sing kaya niku diwe rezeki melimpah malah ya Allah ke musibah kita tekan wonten sing kaya niku yes alhamdulillah. Cara sahabat Utsman bin Affan kepengen disebut wong takwa niku ketika diberi limpahan langsung ya Allah ini awal musibah menimpa keluarga. Mengapa? Jangan-jangan dengan limpahan harta yang banyak tidak pernah dihisab di dunia jika lupa tidak membayar zakat atas hartanya. Kata no badan. Wong sugih ndak blik orang bayar zakat kata. Petani wis digepyoki gawe gebyok tok. Ora tuh ditokna 10% yang banyak sekali. Kula ngedong rakor kades nang kecamatan, ngadeg sedurunge mulai. Lurah-lurah ke digateng nage. Yo mikir liwat anak pari pada kuning, salah satunya bengkoke lurah. Tolong zakatnya diemot-emot. Solo, rakur cokok. Woi wong. Dumei malah Pak. Tapi kula kan mau wis tak ngomongan blaka suta. Ora tedhe ngani-ngani ngomong nabe blekeder beli kakek wong miskin yatim piatu kok bari diuntali. Zakatnya 10% gabah ketika dikepyok. Bengkoke kula 8 bau. Sebau batang ton panini. Berarti sekali panen 32 ton. Maka bukan milik gula yang 3 ton 2 kintal, bukan milik gula. Milik siapa? Fakir miskin, anak yatim, sabilillah. Paham nih, harus diberikan kepada mereka. 3 ton 2 kintal, bayangkan gabah 3 ton 2 kintal, gabah kering siap giling. Bukan gabah kecobor, banyune 1 ton, gabah 2 ton. Gabah rong zakat kudane kok ning bojone ora aja ditutupi Pak, beli cokot kudane dadi antem. Zakat kok gabah diperes metu banyune. Insyaallah. Yang ngelak sih ngelak tapi duwe zakat banyu ya kayu ngedap iki Pak. Ya ora disumur. Bayangkan Pak, 3 ton 2 kintal. Unggahna panggung niki. Ulu kejengkang ketabrak gabah. Lho gabah semeno katahe Pak. 3 ton 2 kintal. Duweh-weh nanang wong sing ora ngrewangi macul. Iki gurih temen.
Ginawa din Pak, gurih itu. Rewangi matsulur tunyane ini apa ngurayakan. Gula atas panen Pak langsung tak titik. Kulo nyewa nang satu ruangan kan kabit keseran tadi Pak. Tersewa satu ruangan. Ibu gue perhatiin nyimpen gak. Kulo selama panen urung tuh tetap basaran tok terpakan nang masyarakat Pak. Sudah masuk gudang, pokok teto, zakatnya kudu pira, ambil giser, wis dadi beras. Kula ngerbayar zakat mari wong miskin nyuwun ngapunten yo jane tarika hake beras apa gabah tapi wong repot rika kudu nutu apa kudu giser. Dadi ki wis tak giser nasisan rika namane beras dijaluk ikhlas ya. Wong merange pada indah. Nggih Pak kula kesuwun kok Pak Lurah iki jamane kula dadi lurah. Jadi bojone kula ora turu kula panen oli pira, sing penting tugas istri saya membagikan zakat pertanian. Sebab agar ngerti gabah sing arep go zakat semeno penduduke mesti bojone kula owel. Mantengi kelambi aja kabeh, Pak. Aja kabeh, Pak. Mulane kelambine wong lanang rata-rata tamburine sowek depan pengen sing wadon. Begini. Catat B. Kadang-kadang bapak keloman, ibu nih sing berdidil. Kena panitia pengajian kayak gitu jalan, bukti kan ditariki gimana? Kalau ditong mlebu dulu, bapakku gimana cok proposal. Ibu nih sih kalau lemari bibet. Awas. Bapaknya sarap 10.000, biungnya bojone. Kayak aduh mas jujul 5.000 ya. Duh masa jujul bakal suruh iya orang apa lah daripada kepel suka jujul. Tukang dari kamar itu kepel sih gila kan. Kasih tahu lebih suara kali lebih kepel. Ayo zakat dihitung. Tengene kulo Pak sejak tahun 2000 kulo dipilih jadi lurah tahun 2000 langsung tertetapkan zakat mal ditarik door to door. Kula kepala desa karo ketua BPD langsung turun narik zakat, malah kulo ratu narik anjing Pak. Narik zakat kulo kali ketua BPD. Ketua BPD ini Habib Muhammad Al-Habsyi. Rayine Habib Idrus Al-Habsyi. Ya Bib, agar konsekuen dari kami spread dan nyongkon gawe keputusan ini ya ayo nariknya bareng tapi kalau iya ayo jadi Ramadan tanggal 20 Pak kulo keluar dari rumah kali Habib Muhammad bawa Pak karo kalkulator betul boleh tuh aku masuk wongnya sugi-sugi ada kuis kemuruan kulo kali Habib yang gogo pada belakang niku wong sugih nang kerangan kumpul nang ruang tamu karo anak bojo pada donga pada kiblat ya Robi aja minggu kuwi Pak dongane lah kula kan nang pondok diulang hiji minggu bae ya anu bae gede semono aja minggu kebri mungkin tanggal 1 Syawal sholat Id diumumkan Pak. Para pembayar zakat diumumkan. Si dene bayar zakat ya diumumna. Lu kuwi dengkluk kuping apa? Baca bacane lu kayak umumnya. Kapok kapok. Dadi wong sugih kok bakin nang kerangan bedine sekeliwat Pak. Si umumna gajah-gajah kok. Telale sisan ku. Sugih ku bakin nang kerangan ora bakal payu Pak. Telale temenan. Bulan Rika suka nenggene baca kasih pindah keranggan. Nenggene tanteng lah kasih krusmi, menang. Pangan deweknya beli orang segu. Nengkerangan kurang sugi, wes. Atur Rahman Gibya. Siapa sih sugi? Ayo Pak, ayo. Rekening sing teko pertama, rekening. Sikit mulai kesulitan dulu Pak. Wis ora pada do rekening. Duane ATM kok gila-gila duitnya pirang ini duitnya pirang. Naka tulisannya, aduh bingung.
Pak, turun ke duitnya selangkah gue, ATM gue gak dikira toh. Kan juga orang bisa uling-uling kan. Ini caranya begini ya. Tiga saya yang batu, kok soek batu. Sigi taktiknya menjadi banget. Mungkin pada pinter taktik, ngumpetkan duitnya dewek supaya orang kenal zakat. Masukkan ATM, selesai. Tapi besok Allah akan murka di hadapan orang-orang yang ngumpet zakat. Batu Rahman dalam. Sampean lagi tadi lurah diberkai bengkok pitung bau, bolong bau. Setiap panen orang dizakati, silakan lihat pasukan miskin Republik Indonesia akan menuntut zakatmu. Gusti, kula wis ora gawa pari, ya ngono. Sampean kan gawa amal. Amal kebaikane panjenengan bagaikan gawa miskin. Si biyen hak-haknya tidak diberikan. Tuh, misalnya kabeh kono, derek separo itu ngono. Batu Rahman sing separo lu kebagian kebaikan sampean. Lho, lembut telas. Rika gawa kejelekan apa ora? Gawe kula gadah kejelekan, balan namanya Batu Rahman. Untuk hak zakatnya, kejelekannya dilempar kepada saya. Ahli ibadah akhirnya terjebak karena tidak mau zakat ke dalam neraka sakor. Siapa mereka penghuni neraka sakor? Walam nakunut ebul miskin. Kula mlebu neraka sakor, mereka orang tua pangan maring wong miskin. Wong sing ora tu zakat jiplong nang neraka sakor. Allahumma. Dikata miskin iki garing kami ini kok mana uli rumah tubat kayu kawate. Ya kalau nyungat kami ini kudu sing kita gak ada nyong paras ngomong krungu. Oke. Iki tujuh koreksi, Pak. Iki nembe papat niki garis telu arep ditunggoni mawon. Kebenan iki? Buka bae lah. Aduh. Wa ajibtu liman arafan naro wa huwa yudnibu. 5, 6 itu. Gumun sapa ingsun maring wong sing wis pada ngerti ana neraka tapi dheweke si pada berbuat dosa. Kota. Perdianan neraka dipidatokan di mana-mana. Perselingkuhan, demenan pernah nudi. Ngerti neraka, bocah nom. Boro-boro pada gelem ngurusi masjid malah pada mabok. Mulane muga-muga jari mas istiqomah. Allahumma menjadi jaringan pemuda toladan untuk wilayah Kabupaten Cilacap. Allahumma. Awas hati-hati. Sekarang banyak kehancuran. Wis ngerti neraka, sinerjang perbuatan dosa mabok. Wis deli nganggo ayat mbok ora paham karena ayat bahasa Arab, nganggo nyanyian. Tutupen botalmu, tutupen oplosanmu. Ditutup temenan manut, tapi diuntal sebotol-botolnya malah. Akhirnya malah matinya cepet. Jadi kan tentang erah, tentang cahku 14 deksek, 12 deksek, Jawa Barat 50, 40 mati kabeh. Rata-rata nyembur getih, Pak. Padahal Rasul ngendikaken salasun haramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannata. Wong telu diharamkan dari Allah masuk ke dalam surganya. Satu, mudminul khamri, tukang mabok mati derek sempat tobat. Kulo tadi lurah bolong tahun derek menangi anak bocah mabok nyambi istighfar urung tahun. Tukang lurah mesti urung apa derek lurah ya. Ibu. Astagfirullah. Wis yo kebawa sapi yo yang luar sedap. Bener banget bocah mabok karo istighfar, Pak. Bagaimana mungkin bisa istighfar? Telaka iblis toh. Paham itu? Telaka iblis. Jadi ditungangno ora saged. Sholatnya orang bakal diterima. Bulan cukup satu saja yang mensolatkan, Pak Kayyim. Titik. Karena Kayyim adalah pamong spesialis pocong. Kayyim. Pasalnya kayak hukum.
pakai karep gading karep apa terserah resiko jabatan. Ayo, gue beli botol desolat dia. Terserah. Paham nih kok? Nomor loro bamu kukul walidai. Wong sing pada jahat maring wong tua lorone, terutama maring biung. Jacokan gentak-gentak biung ya yuk. Jacokan ibu-ibu sing no pada nyanteng-nyanteng maring biunge. Kak maring dikwe yuk. Kudungan meletet innalillahi. Kok sih bocah kepriwe? Jerane pengajian. Arep ngundang Fatur Rahman yo kan kepengin weruh. Lah nungguke gering, cekote tok sing lembu. Cepet-cepet dhewe kok ngomong biunge Rika. Kese ki mulai udan, mongko udan gede malah Rika repot kemarin sekali nemu mah bae kana. Nunggu kaji bukite. Biunge nya ora lah kaji bukite harus biasa ben bengi Fatur Rahman kok nyong kepen weruh. Wis mayu gagian melu lah, jan tuwa durungnya angel ngantap. Digentak. Kowo ngojo ngomong gro. Nah, begitu bikin krayak langsung ada si lagi si datang ekseneta tapi nyimit biungnya baru hutan tenang rumah melu ekseneta si datang nyimit biungnya sikile main orang gak apa-apa yung marni sak tapi membawa hudanan biyung mo digaya ni kuka pangriki wonten padahal tinggi kan ditulis pada Al-Quran dalam proses turun berarti sudah 1500-an tahun yang lalu. Hari ini muncul di tengah-tengah masyarakat muslim. Wis ngerti dosa panjenengan ketekan tamu, ya urusan panjenengan lah mung darane gede-gede wong. Kula mawon. Kula ketekan tamu, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buka lawange. Alhamdulillah, yo sehat. Sehat Pak Fatur. Pak Fatur sehat, alhamdulillah. Semoga binaran. Kasih teman yuk, bukan kepentingan apa? Yang pindah kulo silaturahmi Pak Fatur, nomor kali gitu keselamatan. Pak Fatur kali ibu badan sebelah sehat, alhamdulillah. Bojoku lagi ngapain dia anak kita lagi turu. Kasih kan jadi kalau gendong. Wonten apa? Kuncen bungi, kok kulo ngerepoti pangan nyuwun papunten. Apa sih? Bulan ini lagi gede pakai gede. Anaknya wis 2 bulan nang pondok dari dikirimi. Lagi berut mau ngesuk pokoknya bapaknya kudu maring ngene. Lah kula jalan satu-satunya kemutan panjenengan dadi kula mriki. Kok menawa-menawa lagi kok bareng rezeki kula badhe ngambil atau gang 100 Pak Fatur. Oh, bisa gue. Gampang bisa, ora usah khawatir. Iki bareng ini yang wis bener tepat. Kula arep takon. Rika wis ngerti apa urung? Kebiasaan nyilih nang omahe kula. Nggih, kula wis takon tangga-tanggane Rika. Tangga-tanggane panjenengan. Pokoknya nyilih duit ngene Pak Fatur saben-saben 1 juta ya nyaure 1,2 juta. Bagus, Rika berarti cerdas. Mun paham cara nyilih duit ngene kula? 1 juta nyaure 1,2 juta. Lah sampai nyilih 500 berarti kok nyaure pinten yuk? 600 Pak Fatur pinter. Bu, jika ada duit 500, gipyak bojone kula ada korban sih. Bro, pira bikin nyaure yuk 600 sih. Sekarang buka-buka anak kiri kata di bocah sing pinter, bocah sing soleh, kali ilmu. Amin, tapi 600. Fatur Rahman ngerti neraka. Gawe ning rungokna khotbah. Fatur Rahman ngerti neraka. Gawe ning melu pengajian. Fatur Rahman ngerti neraka. Diterangkan di setiap media. Tapi ketika kerawan tamu miskin yang sedang kesusahan, ditolimi sekalian, dipeletet. Golek duit 500 bulan kebingungan kasih anak orang dikirim. Ku malah ditambah beban 100 ribu. Pantaskah masuk surga? Pantaskah masuk surga si Fatur Rahman gue?
Fatur Rahman ki lho, duduk Ustaz Fatur Rahman. Ustaz Fatur Rahman mengkobar iki. Apa tidak tahu mereka ancaman para rentenir? Rentenir yang sering memunculkan pinjaman diancam di neraka jahanam, padarane diblendosaken, blendunge wetenge para rentenir, gedene segede omah sing dimiliki nang dunya, Pak. Dadi rentenir kok di omah tingkat, yang mengko wetenge blendos tingkat. Punten ya yuk, Pak, aja ngasih takon. Kiai ini, kesilokan model ini lantai siji apa lantai loro aja takon. Yang bingung tak boleh hadisnya orang moni. Kau takon model ini itu model beli. Sing penting lindung. Model aja takon kula esuk nonton benang akhirat. Jebule model ini jajan sinit dia anu kebalik berarti model. Paham Pak? Bledung. Kempes bledungane abadan. Na'udzubillahi. Sebaik-baik minjami nalika udah tabung rawu jadi kalau badai ngambil artone sejuta. Oh ini bukan apa urusan takoni nyaure kapan puyeng tok malah langsung nyaure kapan bisa niki sanggulah kalau badai nyaur malah bingung nih kambok. Namanya ini ditakoni nyaure kapan bareng nasisan lunas nggih pun alhamdulillah nuwun. Oh nyili kok ditakoni nyaure kapan tinggo beturu. Tegel temen. Jadi bro wis anggar pun gede ya kok nyaur nggih insyaallah. Siji waktu oleh duit 1 juta disaurakan. Wong duwe utang 1 juta kok oleh rezeki 1 juta bisa go nyaur seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Nyaure tanpa bunga malih seneng napa mboten? Seneng. Gawe seneng mari wong sing seneng. Ganjarane gede banget. Sebab seneng ini jane ora oli apa-apa, Pak. Duit 1 juta kan seneng banget tapi disaurnakan ora oli apa-apa. Kur oli seneng bisanya maka berikan kesenangan kepada mereka. Caranya lutik nalika pamit. Begitu pamit, Kang dingin jago nopo malih Pak Fatur ekonomi. Kenyo ya terima kasih Rika bisa tepat waktu linyau kula mau bersyukur guys. Kengan aku jajan bocah. Bro, ulungi 50.000 Pak. Sodako kepada orang sing lagi senang tapi tidak dapat apa-apa, berikan sodako. Kenggo sanggup karo mau jajan bocah 50.000. Senang napa mboten? Senang napa mboten? Seneng Pak. Masyaallah matur nuwun Ustaz Fatur Rahman, matur nuwun. Ki Ustaz Fatur Rahman kaya mau ta Fatur Rahman ya saya. Yes, anak-anak mau jajan bocah ki matur nuwun. Masyaallah. Anak ora kaya niku? Mantap. Tak riki wonten? Wonten mboten iki gimiringi gagian kok kiplok. Nyaure betelat kok 50.000 gurih temen. Subhanallah, dalan surga itu susah. Katai wong pada kejebak nang dalan neraka. Sepi dosa. Nah, wa ajibtu liman arafal jannata yaqinan wa huwa yastarihu bidunya. Gumun sapa iso wis ngerti mari wong sing wis pada ngerti surga yakinan, bahkan dengan penuh keyakinan surga ana bidadari ini ana tetak bengek kami yakin. Tapi wa huwa yastariqu bidunya dheweke isi bersantai-santai dengan kesenangan dunia. Tunceng jamaah orang gila. Nggih. Masjid sebenarnya gedene kon go jamaah pada mangan. Malah senenge salat nang omahe dhewek astagfirullahaladzim. Wong sholat nang omahe dhewek, wong lanang maning dhewekan maning ora berjamaah, ora bakal uli ganjaran, Pak. Ketok tangane kula nang jenengan uli ganjaran. Khusune sepira. Hanya 1 derajat mampukah panjenengan mempertahankan 1 derajat dari takbiratul ihram sampai uluk salam dengan tidak ada kesalahan makhraj di dalam bacaan yang wajib?
Bagi serambungnya hampir ini gigi. Salah di sini kayak nganu kira aku. Gubun ingsun maring wong sing wis ngerti bahwa setan kuwi musuh, tapi dheweke si pada manut maring pengajake setan. Adi wis ngerti mati ora gelem ibadah mereka setan. Pun ngerti dunia kuwi fana itu kupuna ben ngasih ora gelem ibadah setan. Wis ngerti setiap perkara niku takdire Allah, tapi yang kepatrapan perkara niku dheweke putus asa niku setan. Wis ngerti dunia kuwi dihisab ora pada gelem zakat niku setan yang mempengaruhi. Pun ngerti neraka tapi si pada gawe dosa si ngejek setan. Pun ngerti surga tapi ora gelem pada ngambah dalane surga. Ya sing nyimpangaken juga setan. Maka dari itu tahun kemarin nek panjenengan kathah tergoda oleh ajakan setan, beristighfarlah di bulan Muharram, diterima tobatnya, perbaiki dan agar supaya tahun sing badhe kelapangan langkung sae dibandingkan tahun ini. Allahumma amin ya robbal alamin. Yang ke-8 badhe mireng naramu dan yang berikut double piambang wong kurang api. Kawit awal kok pintu catetan. Piambang kok tau ngarep iki. Jangan jenengan bisa gawe. Kawit awal pintu wis gedawel pi. Abah, unapane pintu bodok kok. Dan evaluasi niki ora sekedar evaluasi datang panjenengan, tapi juga datang awak yang kula pribadi nggih. Kakak kekirangan itu maka berani melakukan evaluasi agar terevaluasi kepribadian kula selama ini. Mugi panjenengan pun paringi keberkahan kalian Allah Subhanahu wa taala atas evaluasi niki. Mugi Allah netepaken panjenengan hidupnya akan lebih baik dibandingkan tahun kemarin. Allahumma berakhir dalam penghujung husnul khotimah. Allahumma dan putra putri panjenengan dari putra putri solih solihah untuk selare ingkang ahli ilmu, ahli ibadah, ahli Quran, ahli hadis, ahli sunnah wal jamaah. Teriring doa Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bahwa kita doa pun Nabi Musa alaihissalam ingkang benar-benar ngake diijabat di bulan Muharram. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqam wa antal musta'anu. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqam wa antal musta'anu. Allahumma tu Gusti Allah lakal hamdu datang panjenengan kula muji wa ilaikal mustaqam lan datang panjenengan kula mudarasa wa antal musta'anu lan panjenengan punika zat ingkang badhe nulungi kula. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Kirang langkung nyuwun papunten, sugeng kondur, sugeng istirahat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.